Tantangan. Nyan cit pike keudroe laju nyoe. Nyang keudua, harta benda. Ekonomi. Harta benda lah dia beuna méuh, beuna perak, beuna kenderaan, rumoh, sebagainya, fasilitas. Kan sekadar kebutuhan, tapi nyang bisa tanikmati. Makanan han, kon masalah makanan keu glah pajoh, keu droe nyoe bak keu mangat. Ha. Pakaian kon sekedar tutong aurat, tetapi keu tari lom. Model lom, bèk keutinggalan model lom. Nyoe tantangan. Selera manusia itu butuh solusi. Karena peue nyang tagalak meunyoe hana trok, nyoe geuh pikiran teuh. Jadi macam keindahan dunia nyoe nyang menggoda, sehingga sibuk pikiran seumiké, sibuk tuboh berusaha. Korban pikiran, korban teunaga, juga korban waktu dan usia. Kiban ibadat? Nah, ban. Kan nyan susah ureueng. Takalon donya, langsung pikiran keu donya. Maka dudoe geubri solusi. Kipeue solusi jih? Ha, lam agama. Solusi jih zuhud. Bèk teutarek keu donya. Geutanyoe watèe galak, watèe keu péng, solusi jih kan tamita. Ka nyo? Kan nyan solusi. Watèe ipeugah meuhai, dan solusi jih tatamah lom teunaga untuk mita. Mita péng. Kan nyan solusi. Padahai lam agama na solusi. Zuhud. Meunoe laju, nyoe watèe galak teuh ka peureulèe keu péng, watèe keu péng ka payah tamita, watèe ka mita ka payah uroe malam tameujaga. Nyan solusi. Na solusi nyang paleng gampang, bèk galak. Keujeuet Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham. Na saboh masa geuhnyan ureueng Arab nyan kan pajoh sie jih. Pajoh sie, makanan pokok daging. Watèe nyan meu-ék teuk meuhai, pasaran daging nyan meuhai. Le ureueng hana péng ngon bloe. Jadi jak peugah teuk bak Ibrahim bin Adham, "Qad ghalal lahmu." Hai Ibrahim bin Adham, meuhai that makanan pokok ka daging. Ka meuhai. Peue jaweueb lé Ibrahim bin Adham? "Kamu murahkan saja. Meunyoe ka meuhai, ka peumurah." Hai kiban yue peumurah bagaih nyan, nyang meuhai bak ureueng Meukah idéh, yue peumurah, ka peumurah. Hai kiban tapeumurah, hai bi murah. Man kiban cara, cara paleng murah bèk kabloe. Nyang paleng murah, hana jadi bloe, nyang paleng murah, hana bloe laju. Kan cukôp hana hék dah kan? Ya kan? Susah teuka meuhai, bèk bloe. Tidak beli itu, itulah yang paling murah. Tetapi untuk bèk bloe nyan, harus hati yang zuhud. Teuh hati yang zuhud, hati yang tidak mempermasalahkan. Na, na, hana, hana. Ha, hai na pih ka keuh na, meunyoe hana, hai ka keuh hana. Hana masalah, hana galau. Meukiban cara beuzuhud, nyan na ileumèe beuzuhud, cari solusi itu. Boh tanyoe pulang lagèe inoe Indonesia lawét nyoe, jangankan geutanyoe nanggroe reuloh ekonomi. Nanggroe i reuloh ekonomi. Meutamita teuk péng bak nanggroe tan ekonomi, kan tamita ata hana. Meunyoe kon ngon zuhud hana cara, keuma teuk. Ha, keuh payah talangue laôt-laôt, bak tamita péng meuninggai teuh lam laôt idéh. Ha. Maka Solusi tenang, zuhud. Na konsep. Mampu zuhud nyan hana jeuet na sapeue. Zuhud, hati tidak mempermasalahkan terhadap kenyataan tentang dunia yang hana tamiliki. Ndak cinta dunia. Miliki silakan, tapi jangan cinta. Kiban makna jangan cinta? Ada. Na hana teunang that, hana pih hana susah. Teunang beutôi, teugat. Tapi meunyoe hana zuhud, rango udeb nyoe. Maka ilmu solusi menghadapi dunia ada dalam agama yang geupeurunoe lé Rasulullah, yaitu zuhud. Butuh ilmu. Maka nalah keubahgiaan, keuteunangan udeb nyoe. Peue lom? Nyoe lam Aqabah Hawaij, nyoe barô keu lhèe teupeugah. Ha. Nyang keudua, makhluk. Ini tantangan. Manusia, baik dan buruknya sangat tergantung berada dalam lingkungan yang mana. Makhluk adalah lingkungan pergaulan dan ureuëng nyang geutanyoe berinteraksi. Al-mar'u ala dini khalili. Manusia menurut agama teman dekatnya, lingkungan dekatnya. Tanyoe uroe nyoe harôh hai tem gét-gét teuh. Kareuna watée taeu ureuëng laén leubeh brok bak geutanyoe. Óh lheueh nyan watée brok geutanyoe, péng peukong geutanyoe sidroe, dum nyang lagée geutanyoe. Inan jadi gét teuh. Óh lheueh nyan ngon nyang na meuceukat ipasoe lam ulée geutanyoe siatah brok-brok saja-saja. Watée taduek ngon jih, nyang na siupai peugah brok gob keudroe. Nyang keu nyan, brok saja-saja ai tamong lam ulée teuh. Baik mulai dalam lingkungan rumah tangga, lingkungan jiran, lingkungan profesi, lingkungan kerja yang hana mendukung untuk geutanyoe menjadi orang yang beribadah, mendekat diri kepada Allah. Peue lom uroe nyoe meutamah parah lom lewat komunikasi dan teknologi. Meunyoe beureukan ureuëng blang batée, lingkungan blang batée sagai. Ngon ureuëng peureulak hana that meuturi nyan, jadi ngeujak teuh jak payah ngon tapak. Beu-o bak geujak teuh ngeujak ka beu-o. Nyoe hana payah jak. Pertemanan macam dum hana tunai-tunai ureuëng sudah menjadi lingkungan yang dekat, yang jauh menjadi dekat. Meunyoe ngon teuh hana béreh, insya Allah tanyoe han béreh. Karena virus kejahatan dosa itu lebih bahaya dari virus corona. Cepat hai ei. Dah hana tathèe. Tathèe-thèe ka meutreu kai teuh. Pakon? Rupa jih ngon béreh. Ya, ngon béreh ngon. Sidroe ureuëng agam nyang gét, gara-gara peurumoh geuh hana gét, teuthèe-thèe ganyang-ganyang kamoe ba geuh. Sidroe ureuëng inong nyang gét, kareuna lakoe geuh hana gét, kareuna meusapat-sapat sabe akai-akai muba. Hai memang kadang-kadang na ureuëng brok mubah kareuna geumeungon ngon ureuëng gét. Na ureuëng gét mubah keu brok kareuna geumeungon ngon ureuëng brok. Teutapi, virus brok nyoe leubeh cepat meunular ngon virus gét. Virus gét cukôp hék ilhab ho laén. Tapi meunyoe virus brok, leupah cepat. Talu. Maka, hinan lingkungan, maka geupeugét teuk lam kitab geubi ileumèe teuntang uzlah. Ya. Uzlah solusinya. Uzlah fisik, uzlah interaksi, uzlah pemikiran. Maka peureulèe beuet bab nyan untuk solusi supaya selamat masa depan. Ka beuna, beuna ileumèe uzlah lom kan? Ha, taudeb lam ureuëng brok pakiban bék keunong virus. Nyan payah beuna sistem kehidupan sesuai ngon konsep ileumé. Nyoe uroe nyoe watée keunong virus corona habéh lén. Yo teuh keu maté. Soe yo keu maté ngon jeuet keu asoe neuraka? Soe yo? Sabab maté nyan adak tayo maté sit. Oh, tapeugah keunong corona maté. Hana keunong corona maté. Mati itu sudah pasti. "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Mandum maté. Silakanlah tanyoe taseulamatkan maté. Hai nyoe gohlom maté, teujeuet tapeuseulamat-seulamat. Dan geuyue han geupie geujak peumaté-maté droe. Tetapi, menyelamatkan daripada virus dosa yang membuat jadi penghuni neraka lebih penting bagi ureuëng beriman. Nyoe ureuëng ka reuloh dum, ka keunong dosa, ka jahé, hana soe peumasalah. Tapi, yo keu keunong corona, masa boh ya masalah. Cuma keunan peugah tham katanya, ndak seimbang katanya, ndak normal. Jadi ke depan payah new normal ka. Meunyoe keu virus ya, keu dosa beuleubeh ya lom, nyan ka normal. Hai nyoe beuyo si, hai bagah that maté di kadang. Kan? Tetapi maté nyan ada hana bagah, treb maté si. Tetapi meunyoe keunong dosa, udeb meumasalah, maté bermasalah. Tetapi meunyoe hana dosa, tateukeudi maté juga bahagia, tateukeudi udeb juga bahagia. Manusia paling bahagia, manusia siap hidup, siap mati. Manusia yang paling gelisah, manusia yang siap hidup tapi tidak siap mati. Ya kan? Di tanyoe uroe nyoe ka hana siap, beupakat maté malam nyoe teujeuet. Su Malik Maut malam nyoe geutreun jok keunoe nyoe, ubena lam seumeujid nyoe maté mandum, hana payah corona-corona tadi. Hana woe lé rumoh, woe akhirat mandum. Kira-kira siap mandum? Ha? Oh, padahai siap, bah. Baru teuingat teuh dosa, gohlom tatobat, seumayang gohlom taqada, dum ureuëng jih pih gohlom glak. Macam dum masalah. Nyan nyang paling mengkhawatirkan. Nah, bah. Nyan nyang kedua, yaitu lingkungan, makhluk, hubungan kelompok itu berinteraksi, itu tantangan. Maka dudoe beuna ileumé geutanyoe konsep bagaimana kita meniti perjalanan hidup di lingkungan manusia. Ha, pakiban tauzlah, pakiban taputoh siklus yang dari hal-hal yang berbahaya, bék iék u ateueh geutanyoe. Nyan peureulée ileumé bab uzlah. Nyan pih peugah lam kitab nyoe. Ha, na, lam kitab nyoe. Man nyoe sibuleuen sigoe tabeuet kira-kira ék seb umu. Sibuleuen sigoe beuet tanyoe. Nyoe kan gohlom tabeuet isi jih, kan baru taceurita teuntang isi. Nyoe kan? Rupa jih hanjeuet meunan-meunan beuet nyoe, hanjeuet sambilan. Nyoe kon bak mita eumpeuen serius, bak mita syeuruga sambilan. Nyang hék lé pike. Aléh soe peurunoe. Serius keudeh, asai eumpeuen langsong serius. Beudôh poh 3 pih jeuet, poh 3 malam. Eumpeuen. Meunyoe ileumé, siat beuet, siat beuet, tapike. Hebat jalan tapike. Ya, tapike. Padahai sebenarnya jih tanyoe ureuëng beriman, di saat berada dalam halqah ilmu yang diwarisi oleh Rasulullah, itulah saat yang paling bahagia. Saat yang paling merasa beruntung, saat-saat taduek lam masjid, taiktikaf, taibadat, ikhlas karena Allah, mendekat pada Allah. Meunyoe apabila iman berfungsi dalam dada, itulah saat menyenangkan dan bahagia. Tapi meunyoe taseurah keu perasaan nafsu, inilah saat yang paling memberatkan. Ha, watée teungoh tamita eumpeuen hana teuingat teuh seumeujid, watée teungoh lam seumeujid teuingat teuh keu eumpeuen. Soe peuingat? Itulah nafsu, syaitan dan sebagainya, ya kan? Nyoe pulo nyang gohlom lheueh pajoh bu. Bu sia-sia, gantong eu bu. Peue teulat that lé beuet sang-sang lé, sabe-sabe tabeuet kan.